Reit, 5A. Anaml iawn, gewch chi cwestiwn 5 marc fel un. Lle mae yna sawl cam iddo fo. Nifer fechan gafodd hwn yn gywir, rhai sydd wedi da iawn nhw. Ond y pwynt ydy, ydych chi'n gweithio'n drefnus, dyla, os nad ydych chi'n cael marc y llawn, wrth gwrs yn anelu cael marc y llawn, ydych chi'n anelu i wneud ydy jyst dangos gwaith ac ennill marciau. Right? Felly, mae'n gofyn i chi ystyried egni cinetig, felly y cam cyntaf ydy jyst gwneud hynna. Right? Sgwennu hafaliad egni cinetig o dudalen 2. Sgan llawer iawn o le, reit, dwi'n mynd i roed o'r fersiwn geiriau fan hyn. Dwi'n mynd i roed o'r fersiwn symbolau. Iawn, felly mae o'n hanner mv sgwar, m di mas, v di bianydd. Felly dyna faint o egni cinetig mae'r car yn ei golli. Right? Dwi'n dangos yr amnewid, hwnna'n rili pwysig, nifer ddim yn gwneud hynna. Right? Just gweithio'n drefnus, dangos bob cam yn glir, a ydych chi'n mynd i ennill marciau. Right? Os ydych chi ddim yn cael marciau llawn, ydych chi'n mynd i ennill 3 marc, neu hyd yn oed 4 marc. Right? Os ydych chi'n gwneud hwnna i ddechrau, mae hwnna'n gwneud 162,000. Chi eisiau trio arfer efo'r math yma o gwestiwn, achos mi fydd na cwestiwn fel hyn yn yr arholiad. Right? Math o gwestiwn lle ydych chi'n cysylltu egni efo gwaith. Maen nhw wedi helpu chi fan achos maen nhw'n gwybod bod o'n gwestiwn mawr, 5 cam, 5 marc. Felly maen nhw wedi trio helpu chi. Nawr, hwnna di'r egni cinetig mae wedi golli, felly mae'n rhaid bod hwnna ydy'r gwaith sydd yn cael ei wneud gan y brecs. Iawn? So, gwaith ydy grym, lluosi o pellter, a ydych chi wedi wneud cyfrifiad fel hyn yn eich llyfrau. Tebyg iawn iawn, chi'n gwneud sawl cyfrifiad. Right? Byddwn ni yn gweithio'r pellter o'i stopio. No? So, gwaith i grym lluosi o pellter. Right? A felly, os da ni newid hwnna i gwmpas, right? Da ni felly'n cael y pellter. Ydy gwaith rhannu fel grym. Iawn, felly ydych chi'n sgwennu hwnna fel ail frawddeg mewn geiriau. Dwi'n bryn o le, so dwi'n mynd i roed y rhyfau fewn y syth. So mae'n 162,000 rhannu efo y grym breicio, sef 6,750. A wedyn dwi'n mynd i gweithio draws, fel arfer yn trio gweithio lawr, ond os am llawer o le fan hyn i wneud cymaint o waith. Hwna ydy'r pellter. Nawr, dim ond y pellter breicio di hwnna, right? Achos di'r breics mond yn gwneud gwaith tra bod nhw'n gweithredu grym ar y car. A felly'r pellter breicio di hwnna. Ond mae'n gofyn am y pellter breicio, so well fi sgwennu hwnna lawr, achos bod yn gofyn dan efo, bod fi'n dangos yn glir beth dwi'n gwneud. Hwnna di'r pellter breicio. Beth ni'n gwneud, i trio wneud o mor hawdd a phosib i'r arholwr rhoi marciau iddyn ni. Beth ni'n trio gwneud. Ac yna gyfanswm y pellter stopio. Felly, neis ac yn glir wedyn, o dan bob peth, pellter stopio. Os ydych chi'n le, os ni'n sgwennu fo mewn geiriau hefyd. Right, ond dwi'n mynd i wneud tro yma. Os ydych chi'n gwneud mewn arholiad, gobeithio. Right, y pellter stopio ydy, wrth gwrs, y pellter meddwl. Right, sef 12 metr. Plus y pellter breicio.
Iawn, chi'n ddyn yn glir a wedyn chi roi yr ateb yn y bwch. 36 am yr uned yna ydych chi, so ydych chi'n iawn fan yna. Okay? Felly mae'r arholwr reit, yn chwilio am bethau i roi marc i chi. Mae'n mynd i roi marc, reit, mae wedi dewis yr hafaliad cywir. So, tic yna. Mae wedi amnewid, so mae yna tic yna. Sylwch faint o tics posibl sydd rhan. Reit? Mae wedi cyfrifo hwnna. Mae wedi sôn am waith, iawn, neu W plus FD, iawn, yr un peth, dio. Right? So mae'n cael tic hwnna. Right? Mae wedi rhoi hwnna fel, so falla, weithiau, gewch chi dic fan yn yr ail cyfrifiad hefyd, right? Ond tro yma, dim ond yn mynd i roi tic am cyfrifo'r pellter breicio. Right? Plus, wedyn mae wedi gweld, mae wedi sylweddoli bod y pellter stopio yn gyfanswm y pellter meddwl a'r pellter breicio. Felly mae wedi atio'r ddau beth fan yna. Pa bynnag beth mae wedi cyfrifo. Hyd yn oed wedi cael hwnna'n anghywir. Mae wedi ychwanegu fo at y pellter meddwl. Right? Ydych chi'n mynd yn hollol anghywir fan hyn, neu hollol ar goll. So chi bron iawn gallu jyst sgwennu pellter breicio equals 13 metr. Right? A wedyn sgwennu pellter breicio 12 plus 13. Chi'n modd, ydych chi'n mynd i gael marc hyd yn oed falle 2. Right? Am wneud y peth iawn. So mae gen i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lle i cael 5 marc. A dyna sut mae'r holwr yn meddwl. Na dwi'n efo cwestiynau anodd. Right? Maen nhw'n trio ffindio gymaint o ffyrdd o roi marciau as yn bosibl. Felly cliriad a chi'n gosod eich gwaith, y mwyaf gyfle sgen yr arholwr i roi marc i chi. Iawn? A dyna diwedd 5A.